Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Tagkaron, sugura na naton ang pagharap. Kunay-noy, May gotoy-toy? ari ka naman di sa tambayan naton. Aray ka man di gani, ako pa. Hala? May gotoy-toy? Nantawa bala ho? Daw si Tito Ronald man ang nagapakadto di ho? Matuod no? Hello everybody, kamusta ka ba de? Ako gali si Tito Ronald. O gani. Din ka naghalin, Tito Ronald. Sa pagkabata, Ha? Tiding ka makadto? siyempre sa pagkatigulang. Joker ka magalit, Tito Ronaldo. Hindi ka ba masyado gali kay gusto ko lang magkuhan, may traba di sa inyo kay kasadya di ko sa inyo ga kuhan, ga barangay. May gipabasyaran ko di abi. Hala? May ginapamasyaran ka de? Sino na? Ato ba babae ito gwapa ho? Kita ba na? Ay hala. Si Tita Irene. Daw piyo ka Tito Ronald ba? Ako na ya, Noy. Abalon mo siya. Higong maon niya lang ko gamay. Kaya ako na bahala ang padako. Payo pa siguro, Noy, Toy, ipakilala niyo ko na sa iya kay ako na sa ikuan. Ako na sa ipabalon nga ang matuod niya paghigugma. Mabatyaga niya lang ko kaupod niya ko. Ayaw ba? Oy, Lolo Ilyong, kagwapo subong sa imo ah. Oy, mas kubado? Do ka nami subong sang porma mo haw? Aga ka pa kondisyon ah. Kabalo ka mas kubado. Maubra na ako subong sa isa ka radio station. Oy, ang itsura nga ina, nabaton sa radyo. Ay abaw, kanugon nga wala na si Lolo Tasyo no? Ay, gani mas kubado. Tani, partner pa kamo sa programa. Laban gid eh. Wala problema, Lolo Ilyong. Nga man mas kubado. Ari man lang ko di ah. Te, wala gid tata. Ay abaw mas kubado. Nga sa akon ka pa yung mangayo. Ikaw gani ho? Nagkadto ka di sa akon pero may ginabit-bit ka nga isa ka tasa nga kape. Lolo Ilyong? 4 ka pansit kanton. Kag, 3 ka putos nga tinapay. Lolo Ilyong? Damo ka manggali kwarta. Giutang lang ni ah. Giutang mo? Oo, sa imo ni gani na lista eh. Oy, hala. May nagapakadto diri ho. Nagadali-dali gid. Dawong iloy man na ni Toy-Toy nga si Marie Jose. Ay, basyang. May isugid. Oy, pagkalma bala anay ho.
Ano natabo si mo nga nagadali-dali kagad man? May sugid abi ako sa imo basyang. Ano na haw? Ang imo balang apo nga si Catherine. Oo, ato sa balay, nag-ubra sa module niya. Ano nga to sa balay? Nakita ko sila. Sino upod niya? Si Enrique? Hindi. Ang upod niya, ang bulag bala nga si Daniel. Ano? Ano ka upod siya sa bulag nga to man? Sus, amo na ganing gusto ko isugid si imo Bumayogid kay napabalo mo ko na yun para matatna ko sila. Amo gani nga concern lang kuya si imo kati kabalo ko yung daan nga hindi ka gidya pabor kay Daniel. Sus, hindi ko na siya. Hindi ko na gusto nga siyang mapamanas ang akon apo. Kagbisa ng akon mga anak, hindi gidya magpabor sa ilaw dua. Sus, mayo gid gani kay naabtan na ka di. Mano pa ganun kanahanglan mo? Aryo, may dala ko di nga silupin. Pahol, ma ko na bibugas. Ba, ikaw bala, Josie? Walang katulad kagad mo. Luwas nga chismusa ka na. Pala utang ka pa. Sus, pahulma na lang ko da bala. Pasalamat kapag gani dapat sakon Ate, sige. Nga apila nga bugas ang hulmon mo ha. 3 kagantang. Ate, Aryo? Paulman na lang ko da gali dayon kwarta para may pangbakal naman ko dayon sa sudan. Hello? Kamusta na ka mo da? Palangga yung mga kagyapon? Kung palangga yung kagyapon, salamat. Hindi tanan nga tao, kaya ka palanggaon. Amo na nga kinahanglan. Mapili gid kita sang tao nga matuod-tuod, maghigugma. Tao nga handa ka ipakigbato. Tao nga bisan ano pang matabo sa inyo pagpangabuhi kag relasyon, hindi ka pagbayaan. Budlay no? Isang nagapangaloyag palang gani sa imo. Daw ka nami man to sa mga pasalig niya. Anay ka hatag mo na ang tanan. Tanan mo bala nga paghigugma? Ahay. Gimbayaan niya lang kaya nga walang paalam. Ano kasi binigyan ka lang ng flowers, kinikilig ka na. Yung iba nga, binigyan na ng bata, iniwan pa. Joke lang ha. Pero kinahanglan. Sa mga kabataan mga teenager pareho ko, hindi kita magpadali-dali sa aton na batsyagan. Sabi na gid kon hindi man ta makasiguro. Isabi naton, amo na gini siya mo. Siya na gini ang forever ko. Pending gali ya. Pagkatapos ang tanan, bayaan ka lang. Hebe-hebe naman tayo Huwag ka man dasang sala Nagpalangga ka lang. Don't forget to like, share, and subscribe.